Цӕгат Ирыстоны промышленнон продукцийы индекс ивгъуыд азы 11 мӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ у 125%. Ахӕм бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнтӕ фӕнысан кӕнын къухы бафтыд хойрӕгты къабазы куысты фӕрцы. Бантыст ӕхсыры ӕмӕ дзидзайӕ конд хойрӕгтӕ фӕфылдӕр кӕнын, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. 2002 азы Цӕгат Ирыстон фӕфылдӕр кодта дзидза ӕмӕ ӕхсырӕй конд продукци. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыста рог куыстад дӕр. Ӕрӕфы хуыйӕн фабрикӕ, акционерон ӕхсӕнадтӕ «Одежда» ӕмӕ «ОЗТ». Куыстуӕттӕ цыппар хатты фылдӕр уадзын райдыдтой сӕрмагонд уӕлӕдарӕс. Раппӕлинаг нӕу, фӕлӕ къабазы райрӕзтыл хуыздӕрырдӕм сахадыдта коронавирусы пандемийӕ. Бирӕ куыстуӕтты цыбыр рӕстӕгмӕ бахъуыд маскӕтӕ хуыйын райдайын. Уӕдӕ дезинфекцигӕнӕн буаргъӕдтӕ хъӕугӕ кӕй сты, уымӕ гӕсгӕ химион промышленности куыстуӕттӕ дӕр сӕхиуыл схӕцыдысты. 103% рӕзты бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисынц, нырыккон технологон кусӕнгӕрзтӕ чи уадзы, уыдон дӕр. Ам раззагдӕртимӕ сты Баспик, Радуга, Разряд ӕмӕ Алмаз. Объем отгруженной продукции у нас Продукцийы кондад схызт 32 миллиард сомы онг. Бӕлвырддӕр дзургӕйӕ, 31 миллиард 991 милуан сомы. Уый 36 процентӕй фылдӕр у ивгъуыд азимӕ абаргӕйӕ. Афтӕмӕй промышленносты къабазы бӕрӕггӕнӕнтӕ тынг хорз сты. Промышленносты куыстуӕтты архайынц 13 374 адӕймаджы. Сӕ рӕстӕмбис мызды бӕрц 26 420 сомы. Ивгъуыд азы 11 мӕйы ӕмгъуыдмӕ республикӕйы зынгӕ фӕуӕрӕхдӕр бӕлццӕттӕ ласыны куыст. Ӕмткӕй райсгӕйӕ автотранспортӕй спайда кодтой 24 милуан адӕймаджы. 240 у нас лицензиантов перевозчиков. Транспортон компанитӕй 240 сты лицензитимӕ. Уыдонӕй фондз сты хӕдбар куыстуӕттӕ. Ӕртӕ паддзахады бӕрны, иу акционерон ӕхсӕнад ӕмӕ иу куыстуат, муниципалитетмӕ чи хауы, ахӕм. Иннӕтӕ иууылдӕр сты бӕрнон ӕххӕстбарджын ӕхсӕнадты ӕмӕ амалхъом адӕймӕгты бӕрны. 180 маршрутӕй 93 сты муниципалон, 45 та Дзӕуджыхъӕуы. Министрады снысан кодтой сӕрмагонд номыр. Ардӕм ӕрбацӕуынц цӕрджыты курдиӕттӕ ӕмӕ хъӕстытӕ. Специалисттӕ сыл транспортон компанийы минӕвӕрттимӕ иумӕ бакусынц. Уыимӕ ма республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмбӕлгӕ министрады кусджытӕн бабар кодта, цӕмӕй ӕрвылбон маскӕтӕ ӕнӕмӕнг дарыны фӕтк ӕххӕст кӕнынмӕ сӕ цӕст дарой. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георгий, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.